Dies ist eine LibriVox-Aufnahme. Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es bei LibriVox.org. Aufgenommen von Jens Platten Märchen von den Gebrüdern Grimm Der wilde Mann Et wasemol in wildem Mann Der was verwünsget Und jenkt mir die Buren in den Joren und in Korn Und morg alles zur Schande. Doch klachten sie an ihren Jutsherren Sie könne ihre Pacht nie mehr betalen Und do leid die Jutsherr alle Jägers bienne kummen. Wer dat dir fangen könnte Der soll ne graute Belohnung hebben. Do kümmt do en ollen Jäger an Der secht her wildet dir wohl fangen. Do mötze em ne Pulle mit Fusel Und ne Pulle mit Viren Und ne Pulle mit Beer jirven. Der secht het her an dat Water, wo sig dat dir alle dare wescht. Und do jeit he achten Baumstern, Do kümmt dat dir und trinket ut de Pullen. Do leckt het alle den Mund und kickt rum öfter der Quell süd. Do wird het trunken, und do jeit het liehen und schlöpt. Do jeit die Jäger tu und bindet an Händen und Föten, Do weckt het weer op, und secht, Do wilde Mann, jo met, Söck, saßt du alle daje trinken. Do nimmt het mit nor dat adlige Schloß. Do settet ze het in den Tond, Und de her jeit tu andren Norbos. De sollt seien, wat er fün dir fangen het. Do spielt ene von den jungen Heerens met den Ball Und lett der in den Tond fallen. Und dat Kind secht, Wilde Mann, schmied mi den Ball wie er du. Do secht der wilde Mann, Den Ball möcht du selfst wie erhalen. Je, secht dat Kind, Ich hefe kenen Schlürtel. Dan mag du dat du bier den Moor Etasken kümst und stehle den Schlürtel. Da schlüht dat Kind den Tond Orpen, Und de wilde Mann löpte rutt. Do senkt dat Kind an zu schreien, Oh, wilde Mann, Blef doch her, Ich kriege ses Schläge. Do nehmt de wilde Mann dat Kind ob den Nacken, Und lobt der mit der Wildnis herin. Der wilde Mann was weg, Dat Kind was verloren. Der wilde Mann, Der tut dat Kind en schlechten Kiel an, Und schickt dat nor den Jörner an den Geisershof. Do mut et fragen, Of er kinnen Jörners Jungen van do net. Do secht der, He wöre so schmerig antrocken, Der anderen wulle nicht bei hem schloppen. Do secht he, He wull in Strau lieg'n, Und jeit alti des Morgens frö in den Joren. Do kümmt dem de wilde Mann entjeh'n, Do secht he, No was gedeh, no kämme die. Und de wilde Mann mag den Joren so schön, Dat de Jörner etselfs nich so jut kan. Und de Prinzessin süht alle Morgens den schönen Jungen, Do secht se to dem Jörner, Der kleine Lehrjunge soll er in Bosk Blomen brengen. Und se frösch dat Kind van wat verstand dat het böre. Do secht ja dat wüßtet nich. Do jiff se em'n en brodenhorn voll du Korten. Es heen kunt jiff dat jeld sinnen Heeren, Und sech, Wat salik do met do, Und dat brugt jemen. Und he moßte er no in den Bosk Blomen brengen, Do jiff se em'ne ahnt voll du Korten, Der jiff he wir an sinnen Heeren. Und do, No remol, Do jiff se em'ne jans voll du Korten, Der jiff de Junge wir an sinnen Heeren. Do ment de Prinzessin he ef jeld, Und he ef nix, Und do hier rottet se em in die Heem, Und do wäret eere Öldern so beise, Und setten se in dat Brauhuse, Do motze sig met spinnen ernähren, Und he jeit in de Kücke, Und helpt den Kock de Broden dreien, Und stellt mangsten en Stück Fläsk, Und bringt het an sinne Frau. Do kümt sonje voltigen Kriech in Engeland, Wo de Kaiser hin mot, Und alle de jrauten Heeren's. Do secht de Junge Mann he wohl doog hen, Of se nich no en Pärt in Stahl hedden, Und se saden se hedden no eend, Dat jönk ob drei Beenen, Dat wirrem Jutje noch. Heer settet sig ob dat Pärt, Dat Pärt dat jeit alle Husepus Husepus. Do kümt im de wilde Mann in de Möte, Do dötzig son jrauten Berg ob. Do sind wohl du sind regimenter Soldaten Und offet seers en, Do döt he schöne Kleder an, Und kriecht son schön Pärt. Do döt te mit alle sin Volk In den Kriech no Engeland. De Kaiser entfängt en so freundlik, Und bejehrt en he möcht, Em do Bierstorn. He gewinnt es schlacht, Und verschleit alles. Do dötzig der Kaiser so bedanken for em, Und frecht, wat er fürn Herr wöre. He secht, dat freudet mi men nich, Dat kann ik ju nich säen. He rit met sin Volk, Wir ut Engeland. Do kümmet em de wilde Mann, Wie er entjirgen, Und dört alle dat Volk, Wie er in den Berg, Und er jeit wir, Ob sin dreibenige Bärzitten. Do sechete Leute, Do kümmet use Hunkepus, Wie er an, Met na dreibenige Bärz. Unse fraget, Wo isst du achter dir hier gelegen, Unn hast schloppen? Je, Sagt he, Wen ik der nich wöre wärst, Dan hedde et in Engeland nit jo jorn. Se seget, Junge, Schwieg stille, Süß jüfte der Herr wat uptiak. Unn so jengt et no tweenmol, Unn don derdenmol, Je wehnte alles. Do kräch je en stick in den Arm, Do nirmte Kaisersinnen Dock und verbindem de Wunden. Do neidigte em, He möchte bier ihnen blieven. Ne, Ick blieven ich bi ju, Unn wat ik sinn, Jeit ju nich an. Do kümmet im de wilde Mann Wie er in Jirjen, Unn dai alle dat Volk Wie er in den Berg, Unn he jengt wir, Ob sind Bärzitten, Unn jengt wir no Hurs. Do lachten de Leute, Unn sechten, Do kümmt use Hunkepus, Wie er an, Wo hast du do Läjen, Unn schloppen. He sech, Ick heve verworren, Ich sloppen, Nu is jans enge Land Gewunnen, Unn et is in wahren Frerden. Do sechte der Kaiser Von den schönen Ritter, De im hef Bier stohren. Do sechte junge Mann Do en Kaiser, Wäre ik nich bi ju wist, Et wäre nich jurt jahn. Do wilde Kaiser Im Watt uppen Buckel jäwen, Je seche, Wenn jedert nich leifen will, Will ik ju minen Arm wiesen. Unn asse he den Arm wiest, Unn asse der Kaiser Die Wunde süd, Do werd he jans verwundert, Unn secht, Vielleicht bist du jotsölfst, Adern Engel, Den mir Gotto schickt hev. Unn bat dem im Verzeihnes, Dat e such rof mit em handelt hede, Unn schenket em sin jansse Geisersjut. Unn de wilde Mann, Was er löset, Unn stund ase en jrauten König fürem, Unn vertelde em de jansse Sacke, Unn de berch was sin jans Königsschloss, Unn de trock met sinne Frau der Rupp, Unn leerwet sin vergnöcht, Bis an deren Daud. Ende von Der wilde Mann Aufgenommen von Jens Platten Freiburg 19. August 2007